Molweni bhotani lotshani itumela ngabusheng izidwesha nezidweshekazi zikanonkwenkwezi. Hlala ndihlale nawe ungashinqwa ndishiyi nangomnye umzuzu kuba kaloku andiyonto ngaphandle kwakho. Izidwesha zam zasekhaya nangumba mane endibawela sincokole ngawo namhlanje nakuba ke ndiyazi uba this topic can be controversial, especially kule app yakwaTikTok. Hayi namva nje andiyazi people, there's so much controversy, but ke anyway, this topic mna I want to tackle it because ndibona ii-misconceptions, you understand, ezenzekayo. Ndifuna sithethe ngomntu okuthiwa unedlozi. I know singamaXhosa thina, but ke we need to acknowledge into yoba sesasebenzisa amagama emboleko ukuze into iqondakale ngelinye ixesha uba uthetha ngantoni. Uzawubiza eli gama libizwayo, uyayiva ke ngoku. Nakuba nathi sinalo igama laloo nto leyo. Umzekelo, thina amaXhosa kahle kahle ngumntu onabantu abadala, kuthiwe ugula ngabantu abadala, uyayiva ke ngoku. Unogogo, uyayiva, unabahlekazi abathethayo, njalo njalo, uyayibona. Sisimo ke somntu ogula, luhlobo lokugula, you understand, kubantu ngabantu. Mna ndinayo loo ngulo leyo, ayinguye wonke ke umntu onayo. Into endiye ndiyiqwalasele, ndiye ndibone into yoba abanye abantu andiyazi noba ingathi kum bayibona ingathi yinto emandi okanye yinto entle, uyayiva. Ufike umntu ongenadlozi ngelinye ixesha umbona umhlekazi into yoba uyayifeyikha ke ngoku, you understand, as if into emandi, you understand. Of which I don't know where to start, but ibuhlungu, ndixelele, ibuhlungu, yeyona ngulo ibuhlungu mna leya. Mna mntu ke uhlale ke avukwe ngabantu abadala. Ibuhlungu hlobo loba singayikhathagoriza sithi ngumnguni, ngumndawu, whatsoever, but amagqirha kudala bebeba nabo abantu abadala, bangabathwaseli, baveske nje babhamuke badabuke bathethe, uyayiva. Andifuna uthi ayonto ifuna uthwaswelwa, you understand, but ayinguye wonke umntu obathwaselayo. And also bayohlukana ngee-degrees abahlupha ngazo okanye abahlala ngazo emntwini, you understand. They can be very dangerous. Umntu ona ogula ngabantu abadala uyakwazi uba ngumntu osengozini, you understand. Ayonto ndiyinqwenela nabani na, even the worst enemy yam andimnqweneleli ukugula ngabantu abadala, because mna ndifilisha into yoba sometimes they act with bullying. Bayasibhulisha ngamaxesha athile, you know, to a point into yoba wena mntu ugula ngabo kufuneka ufumene indlela nawe yokubakhontrola nokubamaneja, you understand. Ingabi nguwe ova ngabo maxesha onke, nabo mabahambe ngowakho umgaqo, otherwise uzabaligeza okokoko, you understand. Akumandanga mani uhleli nje, uhleli phakathi kwabantu uvukelwa ngabantu abadala, so uyabhonga wena, uyabhodla into engapheliyo, you understand. Abantu kweli xesha siphila kulo zinkolo ngenkolelo ngoku. Imagine you are like chairing a boardroom, I mean a meeting in a boardroom, you understand. Nguwe luphethe le meeting, nakuqala ubhodla just because someone akangqinelani, mhlawumbi akathethanga kakuhle, uyayiva ke ngoku, usikunyukele ngabantu abadala. Uyayibona ezaa nto zijongisayo uba ubhodla into engenaziphelo apha, uyayibona laa nto. Okanye one of your colleagues kwabantu mhlawumbi you're negotiating a deal or something, uyayibona. Gqigqi ngomntu othweleyo phakathi kwenu, unesithwalo, you understand. Ugogo wakho ke ngisefuna ukumnuka ngalaa mzuzu during the people, you understand. But why
uyayibona laa nto because izawuhlebisa ezinye izinto. We live in a world where there is, you know, law and order. There are rules and regulations. You can be sued, you understand? Ngokuba uvukelwe ngabantu abadala ungabanjwa ngomnye umuntu for defamation of character, for, you understand, ininzi nje mani into, because xa sowuphansi kwaloo meko yoba baphakamile ngoku, sometimes you can't even control it, you understand? Sometimes awulikwazi ulicontrol idlozi. Idlozi xa seliphakamile lifuna ukudelela, lizodelela. Your own boss ungothuka sowumothukile, umthuke as in ukumthuka, you understand? I'm talking from experience. It is not nice, uyayiva ke ngoku? It is not nice ukuthi ngomlomo wakho kuphume into wena, if you are in your sober senses, ungunolkhanyo, abungenawuze uyi-approache ngaloo ndlela, you understand? Ubungayibeka ngenye indlela, kodwa idlozi xa lifuna ukuthi futhek lizawuthi futhek, uba lifuna ubiza otyu lizawubiza otyu, you understand? Regardless of i-status nobudala salo mntu ume phambi kwakho ngelaa xesha. Laa nto ndithi ziyakwazi umoshakala izinto zomntu, umntu angaphelelwa nangumsebenzi ngenxa yogogo. Trust me, abaveske babhamuke nje bathethe, you understand? Sometimes you can be amongst people abangayi-understandi into yabantu abadala, indaba yedlozi nokuphakanyelwa ngumoya, you understand? Kuthiwe ebenxilile okanye kuthiwe uyaxoka kudala efuna ukutsho, uyazibona ezaa nto. Mhlawumbi uhleli nabantu ekudala bekumit, you understand? Kudala bebawela nje ukubone ukuphume endleleni gabla bona, uyayiva? Kukhe kuphume umzekelo, mna andingomntu obiza otyu naturally, like, and izithuka ayonto yam, andithandi kwazi uthuka, but ayonto ndiyixabisileyo, you understand? Ubunodibana nam ndime somewhere ndithukisa, you must know into yoba ikho nto erongo, ikho nto endiphazamisileyo, ndiphazamisekile, ayindimanga, you understand? So sisimo nje sometimes it can get out of control, you understand? And trust you me, akukho gobongo unolitya. Bayakwazi ubhamuka, jonga mna I think ndikhe ndayihlala into phaa kwi-4 years ndingaphakanyelwa ngabantu abadala, bethule bethe cwaka, you understand? Ndiyi-grand ke ngoku apho bavuke khona, mna bade babe ngathi bayandikrwitsha, ukundikrwitsha oku. It happens early hours of the morning, ngabo 6 sendiyakrwitshwa, ndenze ntoni ngoku, you understand? And I will know, like, as soon as I wake up, I will know into yoba bafuna ndithini. But if I don't voice out laa nto bayifunayo, hayi ke mntakabawo, I'll be gasping for air, iba ngathi ndiyafa, ndiyabulawa. I don't know kwabanye abantu, but all I'm saying is kwabahlekazi abaveske bafeyikhe ezaa nto, you understand? Umhlekazi obhulishayo ofuna kwenzeka izinto ngexesha lakhe ngokuthanda kwakhe, uba ayenzeki, hayi mntakabawo, waveske kwavukwe ngabantu abadala, funeka ke ngoku senze loo nto ingani ngoba utshile ugogo. You get me? So guys, I don't know, man. It's kona kwelinye icala kuhle, you understand? Especially xa be-proactive, you understand? Bekwazi uvumbulula, you understand? Bakhona aba-useless abathetha nje ulwimi abaxabanisayo, you get me? Kuveske kuphakame ebona ngemini erongo. Guys, sanuzibawela ezinye izinto bethu nani, hlala ngolu hlobo uhleli ngalo. Trust me, you are not missing anything ngongabi nagogo abathethayo, basile xa bethanda camagwini.